Ani mung Nwng Debbarma, tai chwrai kwthar achaimani, haya khe ba abor subo hwno, haya khe ba chwng birthday hwno. Obo hai editing ni bagwi ang bai kwrwng di, tai ani WhatsApp number ang rwano, 63075235, tai obono kokduk bo tei WhatsApp bo obono. Jara obo hai chwrai kwthar achaimungni khlainai tai editing problem wngwi tongnairok khlai mano. Jotto editing khlainani hwnwi uansugwi tongnairok ang bai kwrwngwi mano, Nwng Debbarma bai. Tai joto di, tai kebo ba khaio short film, kebo ba khaio album. Abo hairokno editing problem wngwi tongkhe ang bai kwrwngwi mano. Jotono no hambai. Ani o channel no subscribe khaidi, tai ang bai kwrwngdi.